ikivaipoh dan hi decision hi 3B la kona ka involve pa. Atahtah kahi sa separate administration chu chunga kilopi chop. Separate administration hi 3B la kipan hita. Thadou Student Association chun tua ITLF a na pang Wontom ding khu. All Tribal Student Union Manipur a president a katun uva, ama president hina noiya khu. Na kana tou uva ama khu atsum a kona 3B la kona chu atsum khat kaso uva. Sixth Schedule beh mu teitei ding separate administration ti hi ana kipan chu. SA kiti hi 2023 jouva kipan hilou ti chu. 2015 langa hi chu. Hiche laiya chu 3B la chu UPF KNO jong. WhatsApp, WhatsApp kati, Facebook, UPF KNO jong. Joint Tribal Union Manipur, ZTUB a, kei spokesperson hina, open letter kana pe u chu. Hiche hi kana pohna, kana het JNU a, tua um talou, PTS KNO Defense pu hin, Seilen hin JNU a, kana kihou uva achaina, amahon ima jouse movement a kilead diu ati uva kibol uva kona chu boina hung kipan a. Hichea kona chu nam kiti hi ken katahsan lou, SoO group kiti ho hi. Hia tu chunga SA kisei a jong chu katahsan lou, katahsan lou jeh a chu Imphal kadalhah chu, Churachandpur a kahung lou chu. Hung leng, kanop kada, ipi ham eipansah ding. Kahet hi chu, ti hung lhun ding hi. Hijeh a chu hangsan tah in le lou chan ding hi hung na khoh poi. Thudih chu tah kei beng kasei ngai e. Manipur keh lou dinga soi kai u hi SoO group hon. Ipi bol lou ahi thei poi. Hiche conflict hi conspire bol a um a mi jouse hi eikai kho eikinahsah um ahi. Ti pa hi kamu chen jeh a chu. Na, kei hi kana emotional lou chu. Hijeh a chu mipi koma kasei nom chu. Lesson learn tau hite. Ithi man u hi. Tuni nikhon SAU team u hijongle, mihem khat hina a, uicha jong tabanga min eigel louva, min ei respect ding hi, eiman dignity nei masat u ngai chu. Anglo Kuki war jong chu, Kuki Rising hilou, Kuki Rebellion a akhel uva, Kuki Inpi hon, amipi a convince lou jeh uva, achaina a Biren angoh thu chu, recognition pepa Biren joh chu, pahcha talou hela, amaho joh in Biren joh chu, aseiset uva, songpo khet keh joh u chu na. Mipi ho chu nahi thei ahile, thudih ipi ham, thutah ipi ham, leiset kivaihom dan ipi ham, khol u hitin, thudih thutah choi u hite ti hi advice kapeh nom ahi. Kholpheh chu bang, vahla la jing chu, kimu thei chu, ajeh chu Indian Constitution dungjuia kum khat masanga chu popular government ki install ding chu. Ahivanga chu, eimi ho MLA 10 ho chun, popular government hung kiform le kapan diu ahi ti chu amu chu. Amu vang uva chu, mipi chu alhep mu chu amaho hin. Ipi ti alhep mu ham iti ahile, tua jong popular government BJP in claim abol a kiform hi chu. Popular government a pang u hi chu amaho hi. Cabinet minister hilou vanga chu popular government a pang u hi chu. 3rd May ni a pat a, Pi Nemcha toh Pu Letpao chu Biren Cabinet Council of Minister hi chu. Amani chu President rule hung um nia kona chu by default a machama Biren in aki resign le, Chief Minister ki resign le, adang jouse jong ki resign cha hi jeh uva chu, ahung ki resign hon thu hi a, kum ni val chu, Pu Letpao toh Pi Nemcha chu cabinet, Biren cabinet na Manipur sarkar a chu natou chu, seilep thei thei a hin seilep uva, SA toh, na, Union Territory demand toh, ahin chop kol uva, ahin sei, ahin sei, hin pui, hin pui, hin pui, hin pui, ahin lhep, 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 lhep uva, itahsan uva. PR hung um phat na chu, apha iti uva, ithao nom a, kichai ta chu. Le PR hung chu kum khat hung kichai kit na, PR sunga chu Manipur integrity keh lou ding tia hi SoO group ho, kitate UPF KNO in soi ahin kai chu. Ale SoO group hon chu sei them kit uva. Ahin sei thei mo, sei thei, sei thei mo, achan explain uva. Bar pai tai hitai Manipur government jao tapoi ti vai ma Manipur government noiya chu Ashok Kumar in representative a tripartite chu kai tho tho chu President rule sunga. Ale Manipur integrity keh lou ding chu condition number 1 hi a. Manipur integrity keh lou hi la political, negotiated political settlement. Negotiated kiti chu stakeholder jouse jao ding cha kihou chu a settlement po ding kiti chu. Ale hiche chu kiletsah tah in sei ma sei to uva mipi itahsan kit tau chu. Mipi in itahsan jou uva tua hi popular government hung kiform kit na hile, Guwahati a lungthung meeting atiu, Nampi Working Committee atiu, Kuki-Zo Council atiu, ipi jat chan han sei hile, ahi hitam tia mipin kinem ta um lai tau uva chu, ipi hung soh am hiti ahile, Manipur sarkar kiform ding tai, BJP MLA ho kikou khom e tile, eimi MLA sagi jong chu kajao tau chu. Akajao uva ahile, Deputy CM ama hi offer e, ama cabinet offer e kiti le. Hiche hi ki offer ahile ka in kihal ding tia kicha na lou loi. Akicha, kei vang chu, iti jong kalah ding tia la loi. Na, kita chu hung um uva ahile, 10 MLA ho chu akitoh dan a, United MLA dan a um ho chu na. Tua hi, Abon uva pohkeh gam u ta chu la, jal la um ta, mipi in suh ding heta lou hiu chu la. Social boycott abol u. Social boycott bol vang uva chu, Kangpokpi Kang constituency a chu, ngensi kibeng lha bang hin chu tua khu. Social media chu sei ngam um lou pi chu. KNF kicha a, na operational area kicha a, pao ngam um ta lou pi chu. Kangpokpi district sunga chu koima cha in macha sei ngam ta lou pi chu la. Lungdam lou phondoh neo nei ngam ta lou pi chu la. Hiche na vetsah chu ipi ham iti ahile, Thingnoi SoO group ho hin ama ama operational area chu supreme power achoi uva, adei dei abol hi, hi ta chu. Hiche tabang hi ipi tia hung potdoh thei ham iti le, mipi angol bol hi chu, mipi hin ahet lou ding dan a koi chu, het lou, ahet lou hi chu mipi hin. Hijeh a chu constitution procedure dungjui a chu resign kibol lou le popular government a kipang ahi chu la Manipur government a. Manipur government a ipan ahile Manipur integrity chu kasuhkeh lou ding ahi tina hi chu la. Chu ahi thei ahile, kingol bolna pa hi reality face u ahitai, tuni a hi. Mipi nong kihet uvin. Reality in face tau chu lam hong bipartite hi ati uva, own goal kikhum uva, jou jou sei uva, tripartite a kai uva, Manipur integrity jao ve tile, chia jao sa hi jeh a kiladoh thei lou jeh a, kikoi ham ham hi ati uva. Negotiated political settlement chu akipang phut uva, hiche chu maichang a nei uva, hung kinung leu chu la. Hia chu Manipur chu suhkeh ding ati uva ahile chun, hita chu suhkeh thei hi ahile, negotiated political settlement a suhkeh thei hi ahile chun, vet vet diu ta chu la. SoO group leader jong kahi pon, violent him le thaldop jong ken katahsan pon, na, Manipur a keh ding jong katahsan lou hin, amaho chun alo lo kibol tauvin te, bol nom nom kidemand tauvin te, let them negotiate. Mipi hi weapon a imanchah dau hen, mipi hi kiselna a imanchah dau hen, mipi hi tools a imanchah dau hen. Na, mipi hi freedom, fundamental rights, Indian citizen hina a nei pau, right to vote, right to life, right to freedom kiti ho hi iman thei diu hi poimo chu, tamon chu hi eimanchah u hi, na chi kadei lou thu hin. Tua ivet le SoO, UPF, KNO hi a political settlement u hi ivet na ahile, SoO a kichai ji chu nasei chai ta chu lam avel avel a. Discuss ahi le akipan ahi, kipan kit kit ina achaina umlou. Vicious cycle chu akipan ahi kinung chu kit, kipan kit, kichu kit ta vel vel a kivel ahi ji chun. Chuting le SoO hi Manipur suhkeh lou ding hi jeh in suhkeh ding nadei uva ahile, SoO hi abrogate bol uvin ti chu kapanna ahi kei. Ithi nikho a mi tamtah in funeral service attend abol ding hall kahi lou pi chu. Na, as a Christian, kathi ni teng le chun, van gam a kalha che ding, kadam sunga jong chu, kadam sunga jong chu, iti kathi ding ham, natna a jong kathi thei chu. Na, any kind of natna, plane accident a jong kathi thei, chopper accident a jong kathi thei, by road accident a jong kathi thei chu kahet lou pi chu. Thi ding chu kakichat lou pi chu, ahivanga, hita mihem kibolna kiti hi, 30, 40 years uva, thingnoi Kuki min a ahin dop uva, eini ho chung bou a chu chu la. Chu la eiho chun ibola, thingnoi ho chun, MLA jong hi ding, Pathen thu pastor jong hi ding, hou lamkai jong hi ding, contractor jong hi ding, ima jouse hi ding itiu chu, iti thei ding ong. Beam hi round size ijat ham, KB ijat ham, JCB ijat ham, Proclaim ijat ham, leingoi, neldi, plywood factory. Hicha hi thingnoi hon, nato ta chu gam le nam hicha chu Delhi bou chu lem, Proclaim, na, JCB, du da tia, nato chu, hita chu iti nam na kito ding, hicha contractor ho bol di bou chu la, chu iti thingnoi ni bol got ong. Neilou chaga ho dinga na, BPL ho dinga anchang eipiu chu la, imu lou piu chu la, i complain ngam lou piu chu la, chu chu complain ngam thei ngai chu la. Chu tabang fundamental right chu um ngai in, jeh chun kasei nom chu, kathi ding hi kei jong. Thingnoi koiman eibek poi. Ahivanga thudih chu kasei jeh a kathi jongle, thudih kiti chu, adih hi, hi jeng tho ding hi koiman ahin dei pon. Thudih a thi ding kichat lou ding ahi ta. Ipan khom pa teng le chun hung kihat ding. Tua hi change dei lou piu va, society uva. Wind of change, wind of change iti uva. A change ding inop lou piu hi lai ho. We are convenient now with this system. Pi Nemcha hi Kangpokpi lang base ahi na, Kangpokpi KNF president pa jinu hin, KNF ahi na ama hi. Kaga sei nom chu, i thingnoi mi ho hi, operational area mo le mo kihom uva. Hiche a chu vai apo uva khat le khat ki touch to pi lou ahi na. KNF chun mother of insurgent group ahi vanga, Churachandpur a thu neilou chu, Chandel a thu neilou chu, Saikul a thu neilou chu, operational area ahat nauva chu, supreme hi jeng u chu amaho chu. Ale tutu a Kangpokpi lang ho thilbol hi kavet le, strategic move hi chu, strategic move ahi katina pa chu ipi ham iti le, MLA chu i ki resign lou le government a chu pan ding hi chu. Kei dei jong chu. Ki resign ding ihi ahile chun, apang tapoi tina koiman ei touch thei lou ta. Ale Kangpokpi chu KNF stronghold hi a, kingam uva bol hi chu. Kingam uva ka gamsunga koin ipi thu nei thei ding ham. Kon chu kabol hi adih ahi tiu chu. Ale hiche chu kaga justify nom chu ipi ham iti le. MLA hi jeh uva chu, BJP hi jeh uva chu, ajao lou uva ahile party thunung lou hi diu ta chu. Party in Deputy CM na penge kiti chu, Deputy CM chu imacha hilou pi chu. A title chu hi vanga chu, balance abol u chu, Naga khat, non Naga khat eipe le, balance abol u chu. Pi Nemcha chun Kuki te chu, Kuki hina a chu, Kuki ho chu peace talk sa ahin puilut thei ding ham, Kuki Inpi KZC chu. Ahilou le Meitei ho toh negotiation terms a ahin pui ding ham Manipur keh louva. SoO leader ho chu ichan geiya negotiate bolpi ding ham solution dinga. Ale gavet kit ding khat chu, amaho chun Kangpokpi hi totally isolated hi chu. Ale surrounded by Nagas hi chu. Ale tua jong ban aneo. Themkhat a shift got uva ahile Ireng ten boina asem u. Thakhat lang gari lhai thei talou. Problem a face u. UNC toh, kaino, khat level a chu, ipi ham, Kuki Inpi level a, understanding asem u jongle, khachom dih lou. Ale another front a hi gal khat hi Naga toh ahon kit u le, abon uva hi Tuibong Kangvai a hung jamlut kit diu ta chu, Kuki te Zalen gam a chu. KNMLA ho chu unitedly, kilungtoh tah a hung khom uva, very recently a jong chu January 13, 14 a chu, Lungthu ati uva, Guwahati a meeting anei uva chu, unitedly fight dinga hung khom u ahi a. Achaina a decision ala khom thei louva, hung kisplit pau chu ni khat na hile. Pi Nemcha jong chu, Kuki te traitor ahi, Kuki te Judas Iscariot ahi ti thei ahi. Judas Iscariot kahi thei lou chu, Pi Nemcha chun Kuki pom chu la, KZC a pang a chu la, Kuki Inpi a pang a chu la, aina Kuki Inpi Manipur hong, UNC toh atou khom sah thei chu la, she is very much Kuki. Na, chuchu hi ahile ve, aga vetsah chu kaga sei nom chu. Ama chu Kuki a nasatah a kipe vanga chu. Kuki chu betray ta chu, Kuki people's aspiration chu, government a chu gajao ta chu, neh lou ding, ka chu kaneh kha ta chu. Ale Pi Nemcha jong chun, akihet ngai chu la. Lamkai te ho, ahi thei lou ahitai, ka dinmun. Nahet them u ngai e. Ama Kangpokpi sese represent a kigel a. KNF sese represent a kigel a dih lou ding chu la. Nam pumpi, nam kitim chu la. KNF chu mother of insurgent group hi chu la. Amaho a mother of insurgent group ho penpen chun. Hita chu decision ahin la uva ahile. Mipi chu kap ding ta chu la. Mipi chu. Akap hong koimo poi. Apun hong koimo poi. Lamkai ho kichepna hi jingin na. Game. Abol thei papa, ahangsan papa, abol ngam papa, kichepna dan a chun aum jingin. Hijeh chun thudih thutah, gamsung kivaihom dan hi, ve hung tin thudih thutah, hangsan tah in choi u hitin. Huti hen lang hile, ilung u mong ding ahi. Kei tuni a hi, hiche hi ka nam amu kiti le. I kivaipoh dan hi, decision hi, 3B la kona ka involve pa. Sixth Schedule beh mu teitei ding separate administration ti hi ana kipan chu. SA kiti hi 2023 jouva kipan hilou ti chu. 2015 langa hi chu. Tua um talou PTS, KNO Defense pu hin, Luseilen hin, JNU a, kana kihou uva, achaina a, amahon ima jouse movement a kilead diu ti uva, kibol uva, kona chu boina hung kipan a. Hichea kona chu nam kiti hi ken, katahsan lou. SoO group kiti ho hi. Hia tu chunga SA kisei a jong chu, katahsan lou, katahsan lou jeh a chu, Imphal kadalhah chu, Churachandpur a kahung lou chu. Hijeh a chu hangsan tah in le lou chan ding jong nakhoh poi. Thudih thutah kei beng kasei ngai e. Manipur keh lou dinga soi kahi u hi SoO group hon. Hijeh a chu mipi koma ka